Hello everyone, tuni in hiche video a hin Charlie and the Chocolate Factory kiti thusim ana ngaikhom kit u hite. A movie kipat in chocolate factory khat ahung kimu in, hiche lai mun a hin chocolate jat jat ana sem ji uvin, chule hiche factory neipa min chu Willy Wonka akiti. Chuin golden ticket nga tah hi chocolate bom a akoi uvin, chocolate jouse chu leiset pumpi a supply abol tauvin ahi. Scene aban in Charlie kiti pasal chapang pa hi ahung kimun, ama hi mi vaicha tah ahi in, in neocha khat sunga hin a insung mite toh ana chengkhom uvin, a in u jong chu alhu dikun cha um a ahitai. Chomkhat jouvin Charlie pa chu anatohna a pat in ahung lhung in, apa chu toothpaste factory a natong ahi. Chule achapa a di toothpaste sini ja ham ahin pohpeh in ahile, Charlie chu akipah lheh jeng in ahi. Ajeh chu Charlie in toothpaste sina chu Willy Wonka Chocolate Factory model chu asah ahi. Chuin apu in Willy Wonka Factory thusim chu ahin seipeh in, kum tampi ana chesa masang chun Willy Wonka in chocolate sepna di factory lentah ana sem in, hiche factory chu chocolate company dang jouse sangin ana minthang lheh in, ana thupi lheh jeng in ahi. Hijeh chun India lengpa khat hin chocolate bar mangcha in leng inpi khat ana sahsah tan ahi. Hinlah agam chu asat val jeh in, ajinga nisa ahung so phat in lengnu le lengpa in chu ahung jun lha paipai tan ahi. Willy Wonka apotdoh pat in akitetpi company dang hon spy ana sol uvin, chocolate kisep dan kijihna lekha aguh a kisel chu ana gudoh tan ahi. Chuin hiche spy pa a kon chun company dang hon jong Willy Wonka chocolate tobang tampi asem uvin, ajingin chocolate ho chu ajoh tauvin ahile mipi hon akichoh lahlah jeng tauve. Willy Wonka in ahetdoh phat in akingaise lheh jeng tan. Chule a factory a natong jouse chu angahsah in, hiche nia pat chun factory gate chu akil tan ahi. Kum tampi ana che jouvin Willy Wonka in chocolate factory chu ahin hong kit tan. Chule a movie kipat a kimu bangin golden ticket nga tah chu chocolate bom sunga asel in, hiche chocolate kichoh khah ho lah a mi khat penpen chu special prize pe ding ati tan ahi. Hijeh chun Willy Wonka chocolate cho ding chun leiset pumpi a mi akichu tho jeng tai. Chuin Charlie te inko chu ahung kimu kit in, Charlie birthday nikho anai tah jeh in, a inkoten birthday gift in chocolate khat chohpeh ding ago tauve. Chule hiche chocolate a chu golden ticket khat beh ana um kha diham tin vang avego uvin ahi. Golden ticket nga lah a amasapen chu chapang alop alop le thao athao khat hi ana changdoh in, ticket anina chu numei chapang seingai lou tah khat hi achang kit in ahi. Chapang nute hi mi hausa tah ahi jeh uvin, apa chun chocolate asang sangin ana cho in, chule anatong ho chu chocolate ana honsah ahile ticket chu chocolate khat sunga ana um ahi. Charlie inkoten jong chocolate khat ahin chohpeh uvin ape tauvin ahi. Charlie jong kinem tah in ahong tan, hinlah asunga golden ticket vang ana um tapon ahi. Ama jong alungnop mo lheh in, ahivangin a inkote ahetsah pon. Chule chocolate chu aheh balbal in abon uvin ahom tan ahi. Ticket athumna pen chu chewing gum lhaihat jeh a world record ana mu numei chapang huham tah khat hi achang kit tan ahi. Chukit le ticket alina chu pasal chapang pil tah ahivanga thukhel tah khat hi achang kit in ahi. Chule hiche chapang pa chun chocolate chu achihna a kona ana kiholdoh ahi. Chocolate chu akiha johdoh dungjuiyin hanat jong ahung pung tan. Toothpaste jong demand ahung tam tai. Hijeh chun Charlie pa toothpaste a company natong jouse chu angahsah uvin robot ho chu mihem khel in apansah tauve. Charlie pa natohna chu amaho inko a dia sum muna sunu ahin, hinlah hiche jong chu atandoh tan ahi. Charlie pa in vang a inkote koima ahetsah pon ahi. Chuin apu in sum anei sunsun chu ahin ladoh in atupa chu chocolate khat cho dingin asol kit tan ahi. Charlie in chocolate chu ahin choh jouvin apu ahung pe in, amani jong tuchung beh vang um diham tin kinem tah in ahong kit lhon tan. Ahile asunga ima ana um kit tapoi. Charlie jong kingaise tah in polanga ahung potdoh tan ahile, tola sum note khat ahin kimu in, dukan a alhai jal in hiche sum a chun chocolate aga kichoh kit tai. Vangphat umtah in golden ticket umna pen chu ahin kichoh khah tan ahi. Akoma um hon jong ticket amu phat uvin chapang pa ticket chu sum tamtah toh akilhehpeh din ajol tauve. Chuin dukan neipan Charlie ticket chu min asalhahpeh ding akichat jeh in a in lama lhai jal din asol tai. Chuin Charlie jong a inkote jah a golden ticket amutu chu aseipeh paipai tan ahi. A inkote jong akipah thei lheh uvin, tehsepu pa dihbi chu akitai val in ticket chu mitlot leuvin aven alam lele tan ahi. Ticket chunga ipi kisun ham hin simdoh in tin achapa ape in, Charlie pa in thu kisun chu asim in. Ticket chunga kisun dungjuia chun chapang ho chu a insung mi khat in ahin kilhonpi cheh uva, factory sung chu tour abol diu. Chubana akinungle teng uleh truck dimset chocolate akilepoh diu ahi. Chule chapang nga lah a khat penpen chu prize thupi tah chang ding ahi tin akisun tai. Tehsepu in jong ajah ajah chun kin kaga kilhonpi ding ahi tin akichom lele kit tai. Chupet in Charlie in koima iche lou diu ahi. Nupi khat in ticket hi sum tamtah toh kilhehpi din eijol in, Hijeh chun kijoh leu hen, hichea kona ihinkho u kikhel thei ding ahi, tin asei tai. Chuin apu in akoma ahin kouvin, Charlie chu ahil tai. Leiset chunga hin sum tampi aumin, niseh in asem bebe jeng uvin ahi. Hinlah golden ticket hi leiset pumpi a nga bou um ahin, nung jong hung nung um kit lou ding ahitai, tin aseipeh tai. Ajingin chapang ho jong ama ama insung mi khat cheh toh chocolate factory gate ahung lhung tauvin, mipi tamtah jong amaho ve dingin ahung kikhom tauve. Chuin gate ahung kihongin, "Please enter," tia thu kisei chu ajah phat un abonchauvin akijot doh uvin, chule anung uvin gate chu ama le ama akikhah peipei tan ahi. Willy Wonka in chapang ho welcome nan vetnom umtah sao ana bolpeh in, chujouvin Willy Wonka chu mitbeh nal tah le lukhuh vom khat ahin kikhuh in, amasang uva introduce ahung kibol tai. Chapang hon Willy Wonka chu amu phat uvin agel dan u toh kihi asa lheh jeng uvin ahi. Chujouvin insunga chun ahin puilut uvin chocolate factory thupi tah chu avetsah tauve. Willy Wonka in asunga thil um jouse, hampa, thingphung, waterfall, mol le vadung tui jouse chu abona chocolate a kisem ahin, neh thei ahi soh kei e, tin aseipeh tan ahile, abon uvin akithe thang lah lah gam tauve. Chule pipe lentah khat hin chocolate tui ho chu ahin jopdoh in factory pumpi a supply abol in ahi. Alah uva chapang louchal tah nu chun mi neo khat ahin mu in, ama kho koi ham tin adong in ahile, Willy Wonka in jong, nikhat gammang lah a chocolate flavor thah hol dia kache pat in, thingphung chunga cheng tribe khat kaga mudoh in, achennau gam chu ganhing le sahang tamna ahi jeh chun, ka factory a natong dinga kahin kipui ahi, tin aseipeh tai. Chapang thaopan jong kipop sitah in aban ban in chocolate ho chu ahin bahlut phei phei tan ahile, chocolate vadunga chun ahung kileh lhadoh tan ahi. Chuphat in chocolate tui chopdohna ji pipe chun ahin joplut in athao val jin asunga akitang den tai. Chupet in natong hon chapang thaopa a dingin la khat ahin sa tauvin ahile, midang ho chu alungdong lah lah jeng uve. Chuin machine in chapang pa chu ajoplut pei pei in anu jong achapa umna langa chun apui pei pei tauve. Willy Wonka le adang ho jong ahung kit uvin chocolate vadunga um kong khat chunga ahung toudoh uvin ahung kitol tauve. Willy Wonka in vadunga chocolate neo khat athaldoh in Charlie chu atesah e. Charlie in jong Willy Wonka jah a chocolate nane neh masat pen chu itobang ham tin adong in ahile, Willy Wonka in aneo lai thusim chu ahin geldoh in, masang lai a chun kapa chu dentist them pen ana hi in, hijeh chun kaha anat louna dingin thil lhum kiti popo eina nehsah nom pon. Chule ka chocolate jouse jong mei in eina hal lhah peh e, tin asei tai. Chupet in kuhom mun khat ahung kitol lut uvin tunnel sunga chun ahung kitol suh tauve. Chujouvin chocolate chewing gum flavor chom chom asepna mun u ahung lhung tauvin ahi. Hiche lai room sunga kikoi chewing gum akisem chai nailou khat chu chapang huham tah nu chun Willy mah sasa in ahin lhai tan ahile, atahsa pumpi chu blueberry color akisuhdoh tai. Chupet in natong hon jong chapang nu a dingin la ahin sa kit uvin ahung lam kit tauve. Chujouvin chapang nu chu asunga juice um ho chu lahdohna dingin room khat a alehlut uvin anu in jong anung ajui pei pei tai. Abanin adang ho sese chu ahung kijot kit tauvin, chuin Willy Wonka in aneo lai a apa in chocolate ahal lhah ho lah a mithai khat ana neh thu chu asei in, hichea kipat chun mithai dang dang jong tampi kana ne jin ahi, tin asei tai. Ahung kijot kit uvin nuts room sung chu ahung lut tauve. Hilai room a chun julei tampi ana um in, julei ho chun nuts ho chu akiu jiuvin, ahoi le ahoilou ho chu akhen jiuvin ahi. Chuin chapang sei ngailou nu chun apa jah a, kei jong julei khat kadei e, tin akiphin tai. Apa in jong julei chu choh ding ati ahile, Willy Wonka in julei ho chu ajoh nom pon ahi. Chuphat in chapang nu chu akumsuh in julei khat ga kimat ding ago tai. Chupet in julei ho chun ahin bom uvin, chapang nu chun nuts ho bangin apha ham ase ham tin achalpang chu akiupeh uvin check abol tauve. Chapang phalou ahi ti ahet phat uvin reject abol uvin nuts hoilou ho aselut nau dustbin a chun apailut tauve. Apa in jong achanu aga huhdoh got pat in Willy Wonka natong hon la ahin sa kit uvin, chapang nu hi apa in asei jouse abolpeh jeh a hiti lou chal ahi tin asah khum kit tauve. Chuin julei khat in apa chu ato ahin chotpeh in achanu umna dustbin a ama jong akilehlut pei pei tai. Adang ho chu ahung kit uvin, lift khat a ahung lut uvin, adunga vai asuh tungin ahung leng tauvin, factory pumpi chu aban ban in ahin ve phei phei tauve. Charlie in Willy Wonka chu thudoh anei kit in, hiche lai mun hi itia nana sem pan ham, atile Willy Wonka in jong, neh thei lah a kadu pen pen chocolate chu kapa in neh ding eina phalpeh lou jeh a, in kana dalhah a chocolate company hi kana phudoh ahi, tin aseipeh e. Chujouvin TV room ahung lhung uvin, hilai mun a chun machine khat a kon chocolate ho chu TV sunga athot lut jiu ahi. Hinlah chapang piltah pa chun atahsan pon, hijeh chun machine sunga chun aga kichom lut tan ahi. Chupet in light vah hattah in ahin khoh in, chapang pa chun machine sunga pat in TV sunga chun akichon lut tan. Chule neocha akisuh tan ahi. Chuin upa lumpa hon jong la ahin sa kit uvin, chapangpa chu asah khum kit tauve. Apa in achapa chu TV sunga pat alahdoh ahile, neocha ana kisuh chu amu tai. Chuin Willy Wonka in natong ho jah a chapangpa chu aluisaona ding uvin stretching room a asol tai. Chujouvin chapang ho lah a Charlie bou aum chu ahet phat in, Willy Wonka in Charlie jah a, nang hi a winner nahi tai, tin chibai abol tan ahi. Chujouvin lift a alut kit uvin factory polanga ahung lengdoh tauvin. Lift a pat in chapang dang ho chu sireh le lhop dia ahung potdoh u chu ave tauve. Abanin Charlie te in lam jonin ahung leng kit uvin, a in chung u chu ahin phut hom uvin insunga akinga tauve. Charlie jong kipah tah in anu le apa toh akikoito tauve. Chuin Willy Wonka in Charlie jah a, ka factory hi nang kapehdoh ding ahitai, atin. Ajeh chu nikhat kasam kakitan pat in samkang khat kahin mudoh tai, tin aseipeh in. Hijeh chun kateh masangin factory a thilbol dan jouse kahil ding nahi, tin aseipeh e. Ahivangin Willy Wonka in Charlie inkote chu factory sunga achen diu aphal lou jeh in Charlie chu ache nom tapoi. Hitia anop lou phat in Willy Wonka jong kidang asa lheh jengin lungnopmo tah in laimun chu adalha tai. Chujouvin Charlie pa chu toothpaste company a robot ho sempha in apang kit tan ahile, a insung miten jong nom ahin sadom kit tauve. Alangkhat a Willy Wonka chu lungnopmo tah in aum um jing tan ahi. Chuin ama jong ahung kigel in Charlie koma ahung kit tai. Amai kimusah louvin Charlie jah a, Willy Wonka namu kha am, tin adong in ahile, Charlie in jong, hinge kamu kha e, mipha kahisah le achaina in mipha behseh ana hipoi. Chule asam chu midang a sangin ajat chom beh e, tin asei in ahi. Chuin Willy Wonka in amai ahin kimusah in, Charlie, najou jou sei hih in, tin ahin seipeh e. Ahung kihou hou kit lhonin ahile, kum hiti chan sunga hi Willy Wonka in apa chu visit agabol kha lou ahi ti ahet phat in Charlie in apa koma che dingin ahin jol tai. Chujouvin lift a atoudoh lhonin Willy Wonka pa koma agache lhon tan ahi. Apa in achapa chu ana hetapon. Chuin Charlie in bang lah chu avetna ahile, Willy Wonka pa in alolhinna ho jouse, newspaper a akisu ho jouse chu trophy dan in banga ana kitah chu amu tan ahi. Chule apa in Willy Wonka ha chu check abol pet in, hitobang ha hi mi khat bouvin ana nei kahe e, tin asei tai. Chuin Willy Wonka in jong achapa ahi chu ahung kiseidoh tan. Apa toh akikoito lhon tan ahi. Hichea konin Willy Wonka in insung mi aloupi dan ahin hedoh in, hijeh chun Charlie chu a insung mite toh abon uva factory sunga hung kichonlut din atem kit tai. Achaina scene in Willy Wonka le Charlie te inko in kipah tah in ana nekhom uvin, chule factory sunga chun Charlie te in chu ana doplutpeh tauvin ahi. Chuin thusim chu kipah tah in ahung kichai tai.